Yecceḍ uḍar irennu deg ubrid i ttawiɣ. Asmi kkreɣ a tata nuɣ seg wul i ten-nwiɣ. Ɣileɣ yid-i ad d-ilhu yefra-yi yeṭṭliɣ. Ul-iw icbel ccicru kkiɣ-d cctawi. Leḥḥuɣ s tmara sɛekkuseɣ lmeḥna. Lebɣi-w ḥeṣleɣ anda ǧma lehna. Dɣa yemma lukan ad tedduḍ yid-i ar ukuafar ad txedmeḍ acebbub-nni, aṭas i yi-d-yeqqaren awi yemma-m ar ukuafar. Temceḍ-d ṣṣbeḥ-agi neɣ ur temciḍeḍ ara? Tsemma, yezga yečča-kem uqemmuc-im. Ilaq ad thedreḍ, ilaq ad thedreḍ. Ah, nekk ad tawiḍ ar ukuafar. Ruḥ ar ukuafar kemmini. Nekk meqqar yerra fell-i. Aql-ikem-id d tameẓyant, yeččur uqerruy-im d ccib. Iḍelli d-luleḍ, tcabeḍ ar kulli. Nekk xas cabeɣ, xas yecmet ucečči-w, xas cemteɣ, nekk d tamɣart. Ur ttɛanad ara ar ɣur-i. Ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ar ukuafar, ruḥ weḥd-m. Cabeɣ. Wala ɣer lemri. A yemma, efk-iyi-d deg leɛnaya-m idrimen, ad ruḥeɣ ar ukuafar. Ma win ḥemmlen-iyi mi rebḥeɣ, argaz-iw iḥemmel-iyi asmi cebḥeɣ. Imawlan ḥemmlen-iyi mi rebḥeɣ, kul yum ɣur-i d-ttasen. Ma tura ǧǧan-iyi teɣli ṣṣeḥḥa, ula Drisa, ula Drisa u teɛreq-asen. Ula d yelli seg yemma ḥemmleɣ-tt, ɛzizet fell-i. Ma tura teǧǧa-yi teɣli ṣṣeḥḥa, u di lxir, u di lxir-iw tnekṛ-iyi. Ax idrimen a Mali, ha. Atna d idrimen i iqeččer aqerruy-im, ruḥ ar ukuafar. Tettaxreḍ ad tuɣaleḍ ara d-thedreḍ fell-i, tfehmeḍ? Acebbub-iw ur kem-yeɛni ara. Ṣaḥḥit a yyi. Ur ttuɣaleɣ ara yemma, ur ttuɣaleɣ ara, semmeḥ-iyi. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ acečči-m yelha, ma tebɣiḍ ara tmelḥeḍ akkenni, tapupit. Nekkini meẓẓiyeɣ a yemma, ilaq ad xedmeɣ acebbub-iw, cabeɣ ur zwiǧeɣ. D agellid bab lfutuḥ, ma tferǧeḍ ṛṛuḥ. Ad tessusmeḍ axer ḥiqer-iw neɣ i d-terreḍ idrimen-nni? Aql-i ssusmeɣ xemsa f yimi ayi. Mi ara d-uɣaleɣ deg ukuafar ad ḥmuɣ axxam s leɣna. Cucfeɣ. Acu kem-yuɣen? Ur remarkiḍ ara belli ur nezmir ara akk ad d-nenṭeq deg uxxam-agi. Ma d-neṭqeɣ kan i yi-d-tečč, ma ɣennaɣ ḥah, ma hedreɣ-d ḥah, ma qqimeɣ ḥah, ma beddeɣ ḥah. Ya, fell-ak ad heddreɣ, a times n ddwal-im. Ula d kemm bezzaf tettɣenniḍ a Mali, kul dqiqa. Dayen, wwan iqerray-nneɣ. Parce que kemmini ur tettɣenniḍ ara. Aḥeqq ur tessineḍ ara ad tɣenniḍ. Ɛass-as mestaɛqaqen-nni yemma. Yah, ccib. Yeččur uqerruy-im d ccib. Ssneɣ d tamɣart. Ccib. Azekka ad ruḥeɣ ɣer ukuafar, i yi-d-yekkes ccib. Kemmini arquqen-im, tzemreḍ ad ten-id-tekkseḍ. Acḥal ssaɛa ayi? A yemma, rendez-vous-inu xedmeɣ la sieste, ttuɣ iman-iw. Mazal lḥal, akken kan d lweḥda. Aql-i ruḥeɣ ayi. Neɣ, ar ticki ihi. Yak tenniḍ-iyi-d la couleur kan ara m-d-texdem. Acuɣer i t-id-tgezmeḍ? Igzem! Ur t-id-gzimeɣ ara. Ciṭiṭuḥ kan, annect-agi kan akka i yi-d-gzem, annect-agi kan. Ya, ciṭuḥ kan, ah, ciṭuḥ kan i m-d-tegzem. Drus. Ma d asmi telliḍ deg ufus-iw, tesɛiḍ acebbub annect-ilat, d akbal, alamma d iḍarren. Ma d tura teffɣeḍ afus-iw, teffɣeḍ d tabandit, tura mi teffɣeḍ d tabandit, txeddmeḍ akken i m-yehwa. Nɣan d ɛejleɣ tikli, yebɣa s-naqsen wurfan i yeẓẓaḍen deg-i. Kif kif ussan uḍan tafat ur telli, lebɣi-w yugi ad iban teẓmek tɣelli. Indeh-d ul di yenɣan ad ɛejleɣ tikli, yebɣa s-naqsen wurfan i yeẓẓaḍen deg-i.